Deputada Carmelita Caetano Moniz lamenta ho proposta barak husi bankada CNRT rejeitadu sein justifikasaun. Hato'o ida-ne'e iha entrevista hafoin partisipa iha diskusaun espesialidade OJE tinan 2022, segunda ne'e iha Parlamentu Nasionál. Tuir Carmelita Moniz, Parlamentu Nasionál ne'ebé lidera husi Aniceto Guterres aprova mak proposta kona-ba aumentu orsamentu, no rejeita mak proposta kona-ba hamenus orsamentu atu fó biban ba ezekusaun ho di'ak. Governu ko'alia tiha ona, mas deputadu sira la komprende i hakarak hasai nafatin tetu orsamentál. Ne'ebé ida ne'ebé ke proposta ida aumenta ne'e, mak prezidente ne'e admite, ida proposta ida be atu hamenus ne'e, hamenus tetu orsamentu para hodi fó liu biban ba governu ida atu ezekuta, la admite fali. Ne'ebé ita la hatene, ami la hatene governasaun ida-ne'e ho nia deputadu sira-ne'e, sira-nia pensamentu, lójika ne'e, la iha duni. Ami la hatene, la iha duni. Proposta lubuk boot ida, ne'e ha'u la hatene, ha'u seidauk konta ida. Ne'e lubuk boot ida. Ne'ebé oxalá ke orsida kuandu atu ida be anexu ida be atu ko'alia kona-ba tabela, atu ko'alia kona-ba proposta sira-ne'e, ami sei bele husu rekursu para husu justifikasaun husi prezidente. Tanba saida mak nia la admite. Labele dehan ohin harona dehan prezidente hatete dehan tanba iha proposta ne'e ko'alia kona-ba governu de facto ka governu ilegál. Entaun governu anteriór, kuartu governu ne'e, bankada Fretilin bolu kuartu governu de facto inkonstitusionál durante 5 anos. Sira hato'o proposta simu nafatin. Ne'ebé la hatene razaun saida, mas em termos legais, kuandu ita rejeita proposta, ita tenke fó justifikasaun. Para ema ne'e kaer justifikasaun ne'e hodi bele husu rekursu. Reportajen Dirce Araújo, Cidália Sombai, Televizaun Timor Post.